hatte. La vie de l'homme est entourée de plusieurs questions. Das Leben von Menschen ist umzingelt von vielen Fragen. Même quand il passe par un moment de bénédiction, Selbst wenn er durch einen Moment des Segens läuft. l'homme a toujours une question. Der Mann hat immer eine Frage, oder der Mensch hat immer Fragen in sich. Comment cela est arrivé? Wie ist dies passiert? Même dans le problème, Selbst in Problemen. on a toujours une question. Man hat immer Fragen. Comment ces choses m'arrivent? Wie kann es sein, dass mir das passiert? Mais un enfant de Dieu Aber ein Kind Gottes, qui m'écoute aujourd'hui, das mir heute zuhört, il doit retenir ceci. der muss Folgendes im Kopf behalten. Dans toutes les circonstances, In jedem Umstand, tout ce qui peut arriver, egal was passiert, de bien ou de mal, ob es gut ist oder schlecht ist, retiens ceci. behalte dies im Kopf. Tout cela All dies doit arriver muss geschehen, afin que Dieu damit Gott trouve les moyens de te changer. ein Mittel findet, dich zu verändern. Tout ce qui peut arriver, Alles, was dir passiert, qui peut te faire très mal, was dir sehr wehtun kann vielleicht, tout ce qui peut arriver, alles, was dir passieren kann, qui peut même te donner la joie, was dir Freude geben kann, tout ce que Dieu va faire dans ta vie, alles, was Gott in deinem Leben tut, c'est pour qu'une prophétie s'accomplisse. ist, damit eine Prophezeiung in Erfüllung geht. La vie de l'homme est résidée de plusieurs prophéties. Das Leben von Menschen hat viele Prophezeiungen um sich. Des choses qui ont été dites avant ta naissance. Die Sachen, die schon gesagt wurden, bevor du geboren wurdest. Des choses qui ont été dites pendant que tu étais dans le ventre de ta Die mère. Sachen, die gesprochen wurden, als du noch im Mutterleib warst. Des choses qui ont été dites pendant que tu es né. Die Sachen, die gesagt wurden, als du auf die Welt gekommen bist dann. Des prophéties qui t'ont été données quand tu grandissais. Die Prophezeiung, die du gehört hast, als du aufgewachsen bist. Alors Dieu n'est pas un homme pour mentir. Also Gott ist kein Mensch, dass er lügt. Il n'est pas un fils de l'homme pour se Und auch repentir. kein Menschensohn, dass er sich bekehren müsste. Ce que Dieu veut faire, Das, was Gott machen möchte, c'est accomplir toutes les prophéties qu'il t'a dit. das ist, dass er alle Prophezeiungen, die er dir gegeben hat, in Erfüllung bringt. Et je te dis que ça arrivera comme Dieu l'a dit. Und ich sage, es wird in Erfüllung gehen, wie der Herr es gesprochen hat. Mais seulement retiens ceci. Aber behalt nur diese Sache im Kopf. La manière dont la prophétie va s'accomplir, Die Art und Weise, wie diese Prophezeiung in Erfüllung geht, ça dépend de la stratégie de Dieu. es kommt auf die Strategie Gottes an. La prophétie peut venir, Die Prophezeiung kann kommen s'accomplir und die kann sich erfüllen par une bonne nouvelle. durch eine gute Nachricht. Et la bonne nouvelle arrive Und die gute Nachricht kommt et tu es en joie. und du bist froh. Et la prophétie Und s'accomplit. die Prophezeiung geht in Erfüllung. Mais la prophétie peut s'accomplir Aber die Prophezeiung kann genauso auch kommen par une mauvaise durch nouvelle. eine schlechte Nachricht. Où le médecin te dit, Wo der Arzt dir sagt, tu as un problème avec tes trompes. du hast ein Problem in Tu as deinem un Körper. problème avec ta matrice. Du hast ein Problem mit deiner Gebärmutter. Pas corps, c'est... Tu as un problème avec tes trompes. Du hast ein Problem mit deiner Gebärmutter. Tu ne peux pas concevoir. Du kannst kein Kind empfangen. Ça, ce n'est pas une bonne nouvelle. Das ist keine gute Nachricht. Mais oh, Aber chez Dieu, bei Gott, c'est une stratégie. es ist nur eine Strategie. Parce que chaque chose que Dieu fait a un but. Weil alles, was Gott macht, hat ein Ziel. Dieu peut commencer par ça. Gott kann mit einer Sache anfangen Ça te décourage totalement. und es entmutigt dich total. Parfois tu pries mais tu dis, oh Seigneur, fais seulement ta volonté. Manchmal betest du und sagst, oh Herr, mach einfach deinen Willen. En fait, tu es arrivé au point où Dieu t'attendait. Aber genau dann bist du an dem Punkt angekommen, wo Gott dich haben wollte. Si tu n'as jamais prié, Wenn du noch nie gebetet hast, tu arrives à cette dimension zu einem Punkt gekommen bist, où tu n'as plus de paroles. wo du keine Worte mehr hast, Tu es troublé. du bist wirklich in Verwirrung. Tu dis, Seigneur, fais seulement ce que tu veux faire. Herr, mach einfach deinen Willen, mach deinen Willen. Ce que tu n'as pas encore prié. Das hast du noch nicht gebetet. Le jour que tu diras, Dann den Tag, wo du sagen wirst, Père, Herr, que ta volonté soit faite, dass dein Wille geschehe. c'est le jour où tu commences à prier. Das ist der Tag, wo du dann wirklich angefangen hast Parce zu beten. que tout ce que Dieu veut faire, Weil alles, was der Herr machen ce n'est möchte, pas ce que toi tu lui demandes, das ist nicht das, worum du ihn bittest. mais c'est ce que sa volonté veut imposer. Aber das ist das, was sein Wille dir auferlegen möchte. Si tu n'arrives pas à ce point Wenn du nicht an diesen Punkt kommst, où quand tu pries, wo wenn du betest, tu pleures, du weinst, et toi-même tu ne sais pas pourquoi tu pleures, du selber weißt nicht mehr, wo diese Tränen herkommen, c'est que tu n'as pas encore touché le cœur de Dieu. heißt das, da hast du noch nicht das Herz des Herrn berührt. Dieu Herr, veut Gott, tous nous amener möchte uns alle mitnehmen, à savoir une seule chose, eine Sache zu verstehen, que c'est sa volonté dass es sein Wille ist, qui est au-dessus de tout. der über allem steht. Amen.